Peureulée taapresiasi, lôn deungoe peue keuh na keuhadiran Yang Mulia Al Mukarram Doktor Husaini Hasan. Nyoe payah tasambot nyang sangat luar biasa. Karena nyan tinggai sidroe teuk sosok. Tinggai sidroe teuk sosok nyang na di dalam kabinet wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Dan nyan teumasok diplomator cit. Jadi, revolusioner cit. Nyan nyang na sidroe teuk. Lôn deungoe nyan na bergabung nyan di Stavanger. Peu keuh bergabung langsung atau lewat video conference. Nyan lôn hana lôn teupeue. Tapi na lôn deungoe beurita nyan bahwa gobnyan ingin geupeusaboh mandum-mandum bansa. Luar biasa, lôn rhot ie mata lôn deungoe. Karena watée taeu Doktor Husaini nyan saban lagée tabaca sosok wali Teungku Hasan di Tiro. Hana beda. Keupandaian, karakter, karismatik, nyan mandum, nyan na bak gobnyan mandum. Ha, barokon ka geuseungab droe geuh, karena geukalon hana daya upaya. Pakon? Karena perpecahan luar biasa. Ha, jadi ketika gobnyan na peunah geuwoe, ikot lôn puwoe watée nyan. Ha, tapi beuneuteupeu lé ureuëng droe, lôn nyang teupeue that peue nyang gobnyan ingin lakukan. Tapi han troh cit. Makanya kecewa, han troh cita-cita nyang ingin geupeulaku untuk geupeugot saboh rekonsiliasi rayeuk, geupeusaboh aneuk bansa. Ternyata han maséh cit, karena difitnah, ditôb oleh peuti pengkhianat-pengkhianat oleh Malik dan ditôb pintoe bék jeuet gobnyan tamong. Padahai tujuan gobnyan göt. Ha. Oh, masalah cara nilai, cara pandang tu berbeda-beda, karena tu hana sajan gobnyan. Meunyoe lôn ka peunah sajan gobnyan, nyan teumasok gurée lôn nyang terakhir nyan di dalam ideologi Aceh Merdeka. Jadi, Doktor Husaini Hasan nyan gurée lôn nyang terakhir di dalam ideologi Aceh Merdeka. Arti jih pada sosok tokoh. Tapi meunyoe tameugurée, bak cicém jeuet tameugurée. Ha? Bak ureuëng kapat jeuet tameugurée. Nyang penting nyang tameugurée nyan untuk kepentingan perjuangan. Nyoe nyang tamaksud gurée, gurée rayeuk. Gurée rayeuk tanyoe bunoe. Nyan lôn nyang terakhir Doktor Husaini Hasan. Dan nyang laén-laén, tanyoe kadang-kadang lagée lôn ngon wali hana mupok ngon Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Tapi jeuet lôn meugurée lewat tapeugah haba jarak jiôh. Nyan jeuet tameugurée keuh. Jadi geutanyoe nyoe meurunoe nyoe kon harôh lam geutiek. Meurunoe nyoe dari jarak jiôh jeuet inoe. Ha, jeuet nyan mandum jeuet tanyoe. Jadi nyan hana masalah. Jadi hana musti lam geutiek. Ha, teuntée fase nyan ka lewat. Fase lam geutiek ka lewat. Nyang na inoe dikhianati watée masa fase 76 nyan. Tapi alhamdulillah, lam fase 76 nyoe na mantong Doktor Husaini Hasan sidroe teuk. Maka lôn sampaikan bak mandum bansa Aceh neuapresiasi, neumeudoa Doktor Husaini Hasan beupanyang umu. Nyan hana peureulée jabatan rayeuk that lé gobnyan. Nyoe taeu dari usia, cit hana mungken lé. Tapi karena gobnyan patriotis, jiwa rayeuk that-that, lagée jiwa wali, nyan dub umu geuh ka tuha, tapi lagée aneuk muda mantong. Meunyoe neujak ngon gobnyan, mantong teuga gobnyan jak ngon geutanyoe. Nyan ban kesehatan gobnyan memang dari doktor spesialis. Nyan doktor yang memang punya kemampuan dalam segala hal. Jadi nyan keuh nyang jeuet lôn sampaikan. Dan nyang keenam, nyang keenam, mandum bansa Aceh uroe nyoe, baik suaka politik, mandum ureuëng-ureuëng tuha beuaktif, beuaktif, beuaktif nah, beufokus nah, beuneuteupeue droeneuh saboh bansa. Bék kon bansa meudahoh jeuet keu imigran inan. Walaupun le that péng nyang teutap golongan dua nan droeneuh. Ha? Ureuëng golongan dua. Kon ureuëng biasa. Ureuëng ata lakmit gob nyan. Walaupun le péng di luwa nanggroe. Bot kon keubanggaan dan keuhebatan ureuëng droe. Kon. Geutanyoe hebat baru tatinggai bak huköm nanggroe droe teuh, bak nanggroe droe teuh, deungon keumakmuran nanggroe, nyan baru hebat tanyoe, saboh bansa. Ureuëng droe walaupun neupakèk, ha? Neupakèk, apa, keu paspor Australia, pakèk paspor Amerika, nyan teutap iteupeue ureuëng Asia nyang meudahoe kan. Iteupeue kan. Jadi bék na kira teuh ka hebat, cuman dibri keuseumpatan mantong di gob secara human right, secara hak kemanusiaan. Ditampung ureuëng-ureuëng nyang meudahoe, ditampung. Karena bak nanggroe droe ka icok gob, ditampung. Tapi iteupeue catatan nyang ureuëng-ureuëng droeneuh, ureuëng-ureuëng meudahoe teuma. Jadi bék na kira ureuëng hebat-hebat that. Ha? Pajan cit hebat? Watée neupike terhadap perjuangan. Beurangkapat tatinggai tapike, nyan baru hebat ureuëng droeneuh. Jadi bék na peugarang-garang droe, na awak keunoe lagée ureuëng bulek jak holiday kon, kon bulek, ureuëng jak meudahoe, jak woe nanggroe. Ha? Nyan harôh lôn paham bak ureuëng droeneuh. Jadi maka di syariah nyoe saboh keukuatan kontrol. Bék lé jak peue-peue bansa Aceh. Bék lé jak peungeut-peungeut. Apapun nyang jipeungeut bansa Aceh, nyoe akan tabaca lé geutanyoe di syedara. Akan tabaca lé geutanyoe di syedara. Maka lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, teungku-teungku muda, Nafis UJB, Jafar Far nyang sabe aktif, Adat Aceh, Supian Sulaiman, maka di syedara nyoe rumoh bansa Aceh nyang jeuet tameugulé-gulé lam rumoh nyoe. Peue-peue nyang galak jeuet tapeugöt. Sejauh geutanyoe hana tapeugöt kekerasan dan hana melanggar hukum ngon hukum Indonesia. Nyoe beuneuteupeu nyang geutanyoe nyoe lam lé Aceh nyoe hukum Indonesia, Teungku. Bék neukira nyan atra droeneuh ureuëng Aceh nyan, kon, droeneuh numpang nyan. Nyan ka jeuet keu ureuëng numpang di Aceh nyan. Hukum-hukum mandum Indonesia. Jadi nyoe ka jeuet keu ureuëng tanumpang bak nanggroe droe teuh. Nyoe leubeh parah lagée ureuëng tinggai lom di peungasingan nyan. Leubeh parah lom tanyoe. Ha? Dan droe-droe tanoh droe ipoh igoe icoh harta uma kota sakét lom. Nyoe brat that sakét lom. Jadi kiban cit, kiban solusi beusaboh droe. Beugöt saboh keukuatan rakyat, nyatakan bahwa geutanyoe kon bansa nyang taudeb ateueh tanoh ie droe, tapi geutanyoe lagée bansa numpang. Sampaikan. Apapun risiko, nyoe nyang peureulée. Nyoe nyang neupaham. Nyan neupaham, Teungku. Bék na lé na pake-pake sama keudroe-droe. Nyan bék, Teungku. Weueh that-that até teuh. Hah? Bék fitnah-fitnah sama keudroe-droe. Bék peugah hana idrop, hana idrop. Akai ulée seumpet ubé raya. Tinggai di Eropa. Hah? Seumpet ubé raya ulée. Ulée rayeuk tapi seumpet. Cara seumiké tinggai di Eropa, seumpet that seumiké. Kenapa kon? Ka lôn peugah, nyan jak dari gampông, dari rumoh nyang geuduek bak saboh duson, meuteumé jak u Malaya, lheueh nyan rhot lam UNHCR nyan, isipak di Australia, isipak di hana toe-toe, baru hana jak saho. Dari rumoh nyang flat, istilah kamoe flat teumpat tinggai nyan, Ha? Teumpat tinggai nyan dari rumoh jak keureuja 24 jeuem. Nyang siribée bék teubiet péng ho laén. Beuduek yue bantai. Nyang na peusaho receh-receh lom, kirém keunoe. Hana pike sapeue. Meukiban han ortodok, pergaulan tan sapeue tan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyoe. Watée geutanyoe peubuet, ipeusalah. Ha? Dicuriga bunoe, itudoh bunoe, itudoh meudeh. Idroe hai peubuet. Nyoe nyang teujadi. Maka di dalam situasi pertemuan silaturahmi rayeuk nyang geupeugah di Susa Panger, peugadôh Teungku. Pola-pola ortodok sibak rukok teuk nyang peugadôh. Na tapeubuet baru na hasé. Nyoe taéh hana hasé Teungku, kecuali aneuk meuhasé. Taéh awak nyan baru na hasé. Nyan payah tapeubuet cit. Taéh tok hana hasé Teungku. Ha, payah neupeubuet cit. Ha, baru akan na lahé aneuk. Hanjeuet deungon na éh-éh, na golek-golek mantong hana neupeubuet peue, hanjeuet. Ha, meunan cit ureuëng teuntang peujuangan Teungku-teungku meutuwah. Jadi nyoe paksa lôn peugah, nyoe ka lheueh lôn sampaikan, kru seumangat.